ཨོ་གྲོགས་པོ་གྲོགས་མོ་ཚོ་ལྷན་རྒྱས་སྐུ་ཁམས་བཟང་། ཧྥ་རན་སི་སྐད་སེམས་ཅན་ནང་ལ་བཞུགས་པའི་ཚང་མ་ལ་དགའ་བསུ་ཞུ་གི་ཡོད། ཨ་ཨང་ཨ་གཉིས་འདི་སློབ་ཚན་ལྔ་པ་ལབ་ཀྱི་རེད། Une amie couturière. Une amie ཟེར་ན་ནི་གྲོགས་མོ། Couturière ཚེམ་བཟོ་བ། ཚེམ་བཟོའི་གྲོགས་མོ་ལབ་ན་ une amie couturière. ཚེམ་བཟོའི་གྲོགས་མོ། Est-ce que tu as vu Stéphanie? ཁྱེད་རང་གིས་སི་ཏེ་ཧྥ་ནི་མཐོང་བྱུང་ངས། Tu as vu ཟེར་ན་མཐོང་བྱུང་། ཁྱེད་རང་གིས་མཐོང་བྱུང་། Oui, je l'ai vue en revenant. Oui, je l'ai vue sur la route en revenant. Oui, je l'ai vue sur le chemin en revenant. བྱུང་། ང་ལོག་ཡོང་བའི་ལམ་ཁ་ལ་མོ་རང་མཐོང་བྱུང་། མོ་རང་འདི་དེ་ཚིག་གྲུབ་འདི་ནང་ལ་དེ་ elle, je l'ai vue. ཚབ་ཚིག་རེད་ཤག་ང་ལོག་ཡོང་བའི་ལམ་ཁ་ལ། En revenant. Sur la route en revenant. Sur le chemin en revenant. La route ཡང་མིན་ན་le chemin ལམ་ཁ། ལམ་ཁ་ལ་ sur le chemin. ཨོ་ཡ། Ça fait combien de temps? རྒྱུན་རིང་ལོས་ཕྱིན་སོང་། Ça fait combien de temps? ཁ་ཐུག་གི་སྐད་སྒྱུར་བྱས་ན་དེ་རྒྱུན་རིང་ལོས་ཕྱིན་སོང་ལབ་ན། C'était il y a longtemps. དྲི་བ་རེད་ཤག Ça fait combien de temps ཡང་མིན་ན་ c'était il y a longtemps. Combien ལབ་ན་ནི་ག་ཚོད། Ça fait 2 minutes environ. Pourquoi? Ça fait 2 minutes environ. Pourquoi? སྐར་མ་2་ཕྱིན་སོང་། ག་རེ་ཡིན་ན། ག་རེ་ཡིན་ན་ལབ་ན་ pourquoi. Ça fait ཟེར་ན་ནི་ཕྱིན་སོང་། སྐར་མ་2, 2 minutes environ. Il faut que je lui parle. Il faut que je lui parle. ཡང་མིན་ན་ j'ai quelque chose à lui dire. ཡང་མིན་ན་ il faut que je lui dise quelque chose. ཡང་མིན་ན་ il faut que je lui dise un truc. Un truc. ཡང་མིན་ན་ quelque chose. སྐད་ཆ་གཅིག་ཁག་གཅིག་བྱས་ཙང་འདི་ངས་མོ་རང་ལ་སྐད་ཆ་བཤད་དགོས་ཡ་ཡོད། སྐད་ཆ་བཤད་དགོས་ཡ་ཡོད། སྐད་ཆ་བཤད་དགོས་ཡ། Lui dire un truc. Que je lui dise un truc. ཨ་ནི་ག་རེ། Quoi. Un truc ལབ་ན་ནི་དེ་རྗེས་ལ་ quoi ལེན་གྱི་རེད། Quelque chose ལབ་ན་ quoi ལེན་གྱི་རེད། Quelque chose à lui dire ཡང་ quoi ལེན་གྱི་རེད། Il faut que je lui parle ལབ་ན་ de quoi ལེན་དགོས་རེད། De quoi. ག་རེ་སྐོར་ལ་སྐད་ཆ་བཤད་འདོད་ཡོད་པས། Elle m'a dit qu'elle m'aiderait à coudre ma robe. མོ་རང་གིས་ང་ལ་ཕྱུ་པ་བཟོ་ཡ་རོགས་པ་བྱེད་དགོས་ལབ་སོང་། Elle m'a dit, m'a ལབ་ན་ང་ལ། མོ་རང་གིས་ elle. M'a dit ལབ་ན་ a dit ལབ་ན་ལབ་བྱུང་། ལབ་སོང་། Elle m'aiderait à coudre. བཟོ་ཡ་རོགས་པ་བྱེད་དགོས། ཨོ་ཡ། བཟོ་ཡ་ཡང་མིན་ན་ཚེམ་པ་བྱེད་དགོས། ཚེམ་ཡ་བྱེད་དགོས་ལབ་ཀྱི་རེད། Si tu te dépêches, tu la rattraperas peut-être. གལ་ཏེ་ཁྱེད་རང་མགྱོགས་པོ་ཕྱིན་ན་མོ་རང་རྗེས་ཟིན་པ་ཡོད། རྗེས་ཟིན་པ་ལབ་ན་ rattrapera. Si tu pars maintenant, tu vas la rattraper. ད་ལྟ་ལམ་སང་ཕྱིན་ན་ཁོས་རྗེས་ཟིན་གྱི་རེད། D'accord, merci.